Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Amang Tekno guys. Di sini Haris dan pada video saya kali ini saya ingin membahas dan berbagi pada kawan-kawan mengenai cara upgrade RAM pada laptop Acer V5 guys. Yang mana pada upgrade RAM ini saya memberi juga setelah itu bagaimana cara pengoptimalannya guys. Pengoptimalan kinerja RAM-nya guys. Nah, bagi kawan-kawan yang laptopnya berbeda, kawan-kawan tidak usah cemas guys, karena paling untuk laptop berbeda hanya beda penempatan tempat posisi RAM-nya saja guys, dan beda versi RAM-nya guys, misalnya DDR3 dan DDR4 guys dan sebagainya. Oke, bagi kawan-kawan yang pengen tahu nih caranya bagaimana untuk upgrade RAM pada laptop Anda, mari ikuti video ini. Tapi sebelum kawan-kawan untuk melanjutkan video ini, jangan lupa kawan-kawan untuk subscribe dan like channel ini guys, karena satu subscribe saja karena itu sangat bermanfaat bagi saya guys, bagi channel ini, agar channel ini kedepannya semakin berkembang, kedepannya lebih baik lagi untuk mensajikan seputaran teknologi, informasi serta komunikasi guys. Oke, langsung saja kita kepada video selanjutnya. Baik guys, di sini saya kedatangan paket, yaitu sebuah RAM laptop yang mana ini RAM Kingston 4GB DDR3 guys. Dan di sini saya juga ingin berbagi pada kawan-kawan bagaimana cara memasang RAM di laptop Acer V5 471G. Sini langsung saja kita coba buka dulu paketannya. Ini terdapat RAM-nya guys. Langsung kita buka. Nah, ini ada pelindungnya lagi guys, plastiknya. Kita buka terlebih dahulu. Sini tempat bukanya guys. Dan ini bisa kalian cek, ini RAM-nya. RAM ini saya beli di Cina guys, dengan harga di bawah 200.000, cuma 160 ribuan sudah mendapatkan RAM 4GB merek Kingston. Dan ini juga termasuk sangat murah, tetapi untuk waktu pengiriman lumayan lama, sampai 2 minggu barang baru datang guys. Wajar dari luar negeri guys. Oke, langsung langsung saja kita coba pasang RAM-nya. Kalau terus kita langsung saja buka bautnya. Tapi jangan kawan-kawan memakai baut yang obeng yang kecil seperti ini guys. Nah, kalau kawan-kawan pakai obeng kecil gini susah untuk bukanya guys. Jadi saya sarankan untuk kawan-kawan pakai obeng seperti ini guys, yang lumayan besar. Langsung saja kita coba buka. Nah, kalau untuk laptop Acer V5 ini tempat RAM-nya di sini juga guys. Nah, bagi kawan-kawan yang laptopnya berbeda, mungkin segi penempatan RAM-nya aja yang beda, dan DDR dari RAM tersebut. Nah, bisa kalian lihat di sini guys. Di sini masih tersegel. Jadi kita coba buka bautnya. Setelah itu kita dengan congkel pakai ini guys. Dan ini sudah terbuka. Di sini bisa kita lihat guys. Nah, ini untuk RAM saya yang bawaan. Nanti yang ini RAM yang baru ini kita masukkan di sini guys. Tapi untuk DDR3 itu biasanya bolongannya di sebelah kiri sini guys. Nih.
dan untuk DDR4 kalau nggak salah di sebelah kanan sini guys. Nah, kita coba langsung pasang saja. Sini kita langsung pasang. Ini guys, jangan lupa ya untuk bolongannya sebelah sini sesuai dengan yang di sini tadi guys. Setelah kita pasang gini, kita tekan guys sampai bunyi. Nah, kalau sudah bunyi artinya sudah terpasang guys. Langsung saja kita tutup kembali. Kita pasang bautnya lagi guys. Setelah itu mari kita nyalakan laptopnya guys. Oke guys, tadi ada update Windows sebentar dan ini sudah saya restart ulang juga, dan kita masuk kepada sistemnya guys. Kita lihat RAM-nya. Nah, di sini install RAM, bisa dilihat guys. Mohon maaf ini saya nggak pakai screen record guys. Jadi di sini install RAM-nya 8 GB dan asabelnya 7,8 GB. Dan juga untuk kawan-kawan bagi RAM-nya asabelnya masih 2 GB atau 4 GB yang terbaca, bisa kawan-kawan konfigurasi atau pengoptimalan RAM terlebih dahulu guys. Untuk pengoptimalan RAM bisa kalian lewat di sini guys. Cari run di sini ms config. Tinggal kawan-kawan tulis di sini ms config dan klik OK. Oke, setelah muncul seperti ini, lalu kita pilih sini boot. Setelah kita pilih boot, sini kita pilih advanced options. Nah, di sini maksimum memori bisa teman-teman atur. Sini teman-teman bisa melihat di lewat diak seperti biasa. Kita melihat spek laptop. Nah, setelah kalian diak tadi guys, lewat diak di sini kelihatan memori RAM-nya guys, 8192 MB RAM. Nah, di sini kawan-kawan bisa menuliskan ini di konfigurasi tadi guys. Di sini guys. Nah, untuk pengoptimalan RAM-nya guys. Tapi kawan-kawan jangan lupa untuk mencentang tombol ini guys. Setelah kalian centang, lalu kalian OK guys. Nah, tapi di sini bagi yang belum terbaca untuk sabel RAM-nya guys, belum terbaca seperti ini guys. Nah, baru kawan-kawan melewati proses seperti tadi agar RAM-nya bisa optimal dengan lebih maksimal lagi guys. Setelah kalian OK tadi guys, kalian jangan lupa untuk restart terlebih dahulu komputernya guys atau laptopnya guys. Oke, mungkin sekian dari saya bagaimana tutorial cara upgrade RAM untuk laptop Acer V5. Oke, bagi kawan-kawan yang belum subscribe channel ini, mari untuk subscribe channel ini karena satu subscribe dari kalian sangat membantu channel ini ke depannya semakin bermanfaat guys. Oke, baik, dari saya salam Amang Tekno. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.